أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يدلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله سبحانه وتعالى رحمة للعالمين وبشيرا ونظيرا بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حتى أتاه اليقين فصل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الكريم إخوتي وأخواتي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نال بي كنتم دروس الأقيدة الإسلامية بعد مثل مولوك نال بي كنتم نال بي توني مالا نال جمو ني مالا نال فال بي مجموعة و ني مكنا مو بي كنتم مو ناتر مجموعة و ني ندروس i ke fa mun a ala na bar na mu jolutu nba me konton na moo me dawo da nba jama'atu sheikh alhaji salim karam ba taaba majlisau mulu nba be konton be turani malam ben karamaho ba konton na ninkata a sheikh alhaji salim karam ba taabati ana ladin balim mu be. nba falal be albadin malami barahimu nuba sheikh asalamualeykum wa rahmatulah wa barkatu. nnaataali kaŋ ňiŋ odio ňiŋ to kommin drusulakidatulislaamiya ŋafalu aamŋwawatikndingiraalmiya a lo ko moolu la sitindoo jee walla moolu la fahamu aa najeeroo to nŋaa je aniŋ lonaa ye a landi aaŋi b al alkur'anu fahimu london di bela. bari ana take kawo ku layin dalayin jamanu bimolu hanyar ta ki tabo minya wulem alkur'anu ti. a hatar alkur'anu dun muke tabo da ti hannu alalake lalasa hiboli silanta alkur'anonya ke kunsa a tafsiro kun. umar bin alkhattab. kafika karan faham. a yi sanye mu mai da ke a bakaranka a ya ya tanga ya fahim ya mai tallatan a yau a ya fahim kitiyolmi babige ya la albailu a yi bayan ulifar sanye mu mai suratul kafi damma. awa nimbi alkurano ya ta yi tarjumato ke alkurano ka arabu kaunt a ninka la kiti yolo. kallon na alaƙa kuma kan fansun ofanan mafan sun kuwa doleci. a rabeau alƙoranoji ta a rabeau kan wale a rabeau ikanyo muhatabin yamin? muhataba tobe teman yamin alayi alƙoranoji da wani yamur buri sa faham la'allakun ta ake na ya jin dino kan dole ba fulano ni ya jin dino a kan walen ba alale kan obe da bara ai arab kan su sugande gande ai alquran Al o wa jin dal o to pur kan wa alquran o fahamu fayyo arab kan le lon kenneke ni te malo ibe lon kuma kan wa ibe wala sa kan bari te man tafsiro uh, donc o ka sa bu wato dol mulka fengu do sitinde so do moko na alquran wala kuwot a tar wonti je isafu alquran wayin daga ndi a tarama daga ndi alquran aaaaalaokease uh, kuta kutayaa doolu tloo konbari a sike kuuti moo doolu dalitaamo la lemoo doolu nanayaa moile bari a be kela kukaakuo ti moodoolu tuloo koto kaatuniŋ aadoo saawanta aadoo ye kuwo saawa aadoo ye kuwo ňeñandi

don kubari abinu minti walmuka wala alkurano da kitiyar karin ku kitiyo munin kitiyo long man soto wa alamaka malamta kun ta'alin a ikasomni altalla subhanahu wa ta'ala ayyubin di na’alin kakunu imamfin ofin fahim ko kola da altalla na ta yi fahimun dara yi dinoninka fahimu atul all wato ado ya fahimfe yi yandi na ne sar yawon benda sar ya jawo yandi wani ku jawo ta wala na lunna alku a tahsini wa takbe fahimfe ke yi yaya ana la ke jawo ya hakilo la dundula ta wato wa kalo min na wala mu bin nakli sar yawon wala ka takbe hoke wala ka kuwa ke jawo yandi sar wala ka alkur'anu sauratun nisa ya kuna birin subhanahu wa ta'ala a yi futuwa

اللكي لا نبغي صلى الله عليه وسلم النكاح نكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني تزوجوا اللكي لا يقول بانجي صلى الله عليه وسلم اللكي لا يقول تزوجوا اللكي لا يا مرلوك ولا دو على يا مرلو أبي واجبي يا بندا لك أنفني صارف ويا ساجن دي كبو واجبي يا بندا كما هو معلوم في محله دونك اللكي لا صلى الله عليه وسلم

ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا قلت الله يعني مسول من به من على من القران وقلوا ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم بوين بمن جاولم آباؤكم من a ba uku la tsaryawar itlako urfu la itlako a nini lokala itlako a fara bankakilin da altalla marlo ke kan kafu ko nun to kafi rolla ka futu musulmin fito kuma la rolla footwork altalla na takawa haramiya birayawa haramiya akwai ku nan

fa’ad kuwa lafofa’alu fanni wubewa kano wa mansa fa’ad kuwa wala wa, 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 wa mantar yin kulu a kano farin lonna kilin maso to lonna alamu mebe kuwa to saryan lonna tu a 2 kafin yoma tu kyau ita ji lisariyar kitila kilin na kitabokon kun yi ba wani fanni wubewa kanoli manin koolu fannin mai fa’

na abu da ilaha kawai lafi abai ka isma'il wa ishaq a isma'il bula fa halkuna a taruwa mafanin netta umu tafai dogon daliti wa fanan mun wale la dino timili alainko wal mankintin lardino today na biyu la ya ku banyo wallo wal fanni wasu keno dino fannin buka. a ta nu taano fasgaman manka fati. waya sabu,altalla subhanahu wata labirakun ko matu alaikum wulatan ki homa na kya'a ba'a hukum. ika nanyi alkura na ayoyin fasarku fa'ala muso wa talifannin man sahadi: Fanni walam muso kemin ni wulu faguta bakilin fakilin, walla ni wulu fakilin. ala musoo ntelu la aadoo to i nandiŋ nomu i ka a fa a ye nnandiŋ bari araaboolu ka a fo wolu le e zaujatul ammi fandiŋo la musoo wo maŋ ke i guuma haramoo ti inaŋ a maŋ ňaŋ na duŋ na bunkiliŋ i maŋ ňaŋ na a je la jeeňaaňaama miŋ maŋ beteyaa i naŋ a maŋ ňaŋ na sii la bunkiliŋ parisike a maŋ haraamuyaa i ma

ifanin wulan muso fitowa man haramu ya a kotodin mawallado kodin ita fa na muso man haramu ya ifan din mani yabula alkur'an okulora muda. baski ifan din nita kere ifan din ta yake ta hannuwa hannun fatigai

birnin alkur'ano ku nya alnalu ne na alharamiyar mali ɗin lamanin gadu fahala muso munaliti bar arabuwal ya fahala muso manke nati to dole bala nal alkur'ano ya nati ka fahala muso fana ya ko wala ki huma na kya haɓa ukum ifayin musu musu futu a nati a man manke yana kana futu.

sarhu tafsir laalaya ya fasarin yamu. birnin al'ƙur'an ko ki hu mana na ka ha'a kuma al'ka na wulu fa anal a anal a li alkane futu. abu muso min na wala muyi nan dimiliti paske nin fa ya min futu doron sa'a kake ke dimiliti. bari ma je tsari yamma ko ki hu kala hani? ako ko fali futu muso min futu paske wa muso akabuno ɓuno ka biro kano la ya buji ta?

wani muke ba ta iya wula ya sami ya abu talibiyya abu talibi ka kina wa minna talib anin ƙilu a nin ja'afar aini said na ali mafam said na ali ƙararraba allahu wajen. yin ja'afar yimbin abi talib said na aliyu ko ma'ararutube na kilin fakili ina fatimata dinke kafa abdullahi. bun jaafar bun abi talib imamul bukari ya fila la tsayuhul bukari kono bunda min ka diyamu mu so la karwa laminyalin ka haramta bukari tsayuhul bukari kono wa abdullahi bun jaafar bun abi talib afama nin ke min bata ba kilin fakilin aliyu bira belata aya fandi na mu so futule said na aliyu bintu masquit.

mafi yi baske said na aliyu ta ja ji'afar wata ketanola kafirin yin ma e, abdullahi ketanola bun ji'afar ja kafirin yin ma said na aliyu ne ji'afar ja bakilin ja fakili donc abdullahi bun ji'afar ja abin talib a ya fadi na muso futule said na aliyu ikafa ilaila bin to masu a said na aliyu din fananta a yi la'anyiwaka fala muso fito a nin fadin a dapadin fa na fabi bakilin fakil waya ita ko fa koto walla fadin ala muso na belata ai muso wala walla muso min talata ita min mu a ƙato dinti walla dukodin ta man sariya ma ƙasar yankuta yi min fahita yin abdullahi ko sahibidinin ulamu miliyal إما علاك إلى لنباك بس كي يتسدى اه, هجرته اه, نعمرة سنجي ورنجان وسيفال دونكو واتو ننقو من بونياما اه, القرآن ولا فولا تنكي همانا كح آباؤكم أبي ولو فالم أنين كسلي برامان ترفانيون أنا دافو خرمت عليكم أم حاتكم نالنا الحرام يا الملك nin alkulano dandan yi da tun nun tobi nun musominin nabuta bakilin fakil a ta haramula ana tafi wa na tukum tukum wa amma tukum wahala tukum birane na fi aina tofa umma ha tukum a na tafi wahala tukuma na nan nemal kayutan da ko nin alkulano ko ummu. inan din teku kuna dai ifa la muso teku dai alkur'an quran fala musu wani folo ko wala ta nke hu a yi wa akwai ni ifa yi musu min futu kana futu hore mata alaikum umma hatukum i wulu na nga haramu yemal. wa kala tukum i da bakilin fakilin wala na wala fakilin wa fana haramu ya te alkur'an wai a yi kafin yin do kilin bari n ka du mu fala mu ka ina nin musoum bata bakilin fakil wallai batannin akili ka kafa ofanen nan ne ike beki litto kilun labar arabo la kankano alkur anola kankano din banka kilin di. Zawjatul abi a nin ani a nin halatu na fara musu a nin nannin mini nabuta bakilin fakili. alkur anola birako kankano alaykum ummahatukum hatu alharam yamal nan neman bambulakon wale ya saba na tafi a wa wuna ta wahala tu kuma a ɗan bayanin lonnickafo atifo ya taktadi atifo la'iktada woman walin muha ya ni ku ja zaidu manke amurta Niko zaiduti ni ku ja a zaidun amur atfu bayan askenu skenu ne a amurkini walin zaiduti ba hasken wa ita malo biye ko ja a zaydun wacamu ron niye wawuna don atfu ta ƙa tadilin wa ƙayara. ula na ku ƙorrimutu alekum umma hatu ku. wa banatu ku mu wa a kawai wa amma wa khalatu ku fata da je. ana rafu wa umma hatu nisa iku. ana lamu so luwuluna. komai wal bonya. yin dula da al'ukuran u filan ta yi nan ninfo muso musomi na abuta bakilin fakili muso min ni na ta fakili a yi wala muso haramiya musu wala mu wulu fati ay yi wala muso haramiya wala mu wala mu wuludin ci wuludin wahala ilu abuna ikun lalazina min aslabikum wa wahala ilu Anal ikun a muso alladhina min aslabikum maafai doko dimu da maafai koto odin nko iya min wulu ikotu min aslabikum dimuta wuki doriti baski watu mu eh, a eh, aragbolo nana na bukafa dimu dimu ya dotu dimu bari watu mu adubtson moy mo tabbaniyo nin muhimmo megindi eh, ikafa ikardin kome kafin nyami watu mo eh, zai ibn muhammad al-kura nuna ta kawo al-baijan ka ihtimalu bai ka kafu ko al, -kana, al la muso al-futu bita yi alayyar usafu ina su ta yi atan yi wa muso kana fito la muso ɗin guma allazina min aslabikum jan abin tattafirin ikkoto din wuyen mai su ta yi dinwuta a ani idokodin Zaidu ne amur bakilin fakili amur din mu muhammad muhammad la muso a man haramiya Zaidu ma Zaidu ne a amur bakilin fakili bari nyin ahmad la, muhammad la muso a man haramiya Zaidu ma, bara haramiyata amur lamammi ya wudu Zaidu dufanan na muso man haramiya muhammad ma amuru a duk wa ko din min walina

alkur'aano ye faale la musoo haraamyaa ite miŋ futu nola wuluu faa aniŋjuma ite miŋ la musoo futu no la i wuluu diŋo i ye diŋo mi wulu i koto diŋo walla i maa wuluu de bari i la musoo le ye a susundi woni i diŋo be i ba allaeamanb naam saayi ňiŋ dulaa n to jaŋ bariŋo la musoo maŋ haraamuya i bariŋ konoto miŋ niŋinaŋ bota baa kiliŋ faa kiliŋ wo fanaŋ na musoo maŋ haraamu yeema alu maafo tankihu maa nakaha ahwaalukum aa hani alikurano amaŋ bariŋo la musoo haraamuyaa moolu miŋ ka al la kila l hadisoo ffasaraa ki ko alaalu b maniaiimiwo be sahai a be buñaa le maniŋ horomoo i ye buaaniŋ horomoo miŋke a koa hakiima bee mae ko niŋ naati je barim buka loo no ala palaasoo to keoi ksŋu

والله ترى كيدي متسوسون دروا الله كروه البانكوم عائلة مسؤول سندونو نسوسو. القرآن خرامي روك وحلايل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف فإن الله كان غفورا. برا القرآن ويا بندى. القرآن براي مول ب من ينتحرامي على بحرامي. القرآن وما كان ربك نسيا. ألقى الله سبحانه وتعالى أبو كينا. a min haramiya wal haramiyar amma min haramiya woman haramiya uh, don kwanye dulalty damini ya lanko uh, moniantale iji fahimakon da ke ba wani uh, monokar kuran tafsirle bare tafsironyin katarlarin min kankumin itali ya ara abu kama karan yami ya kara abu kama fasarin mani kankan wil e kafo be arabu kan kitiyo be ni man ka kan kitiyo kala kilindi man kiti kilindi man din ka kafo man din ye fa ko no ye fande mu bulanda ko man kan do soto kotaki teki arabu abu soto ye ammu soto ye khalu soto ye khalatu soto ye zawjatu soto ye na soto ye mautu atul soto zawjatu al abi al ka kafo mi khalatu anin ummu iman kekilindi ke anin zaujatul abi iman kekilindi ke yin dula da alkuranu ya unmu aya ya haramu ya a tole nati ƙorimata alaikum umar hatukum a yi halatu haramu ya allafu zuwa je halatukum ay ƙorimata khalatu alaikum khalatukum. abu da je kwatake a aku falamuso haramu ya mimman kete nati ay dimul fatandi musul futula musomi yalon ko ini ifali ya futu fay musomi futu wala bar fani musomi almatu lañi almunki sala fani musomi ye feyak i wulu fani muso ye feyalek futu man siti tema fon fe man siti tema hanni ye dimule soto wo muso man kharam ye ma la ya harumu zina halalu halal wulu fa ka fodro ani muso nyi kafuta ani musfani muso ye feya minke wo muso wo na tubita adun adin lafta la si futu no la ma ya ma ye min ke no wo mu fealati nin dole be min ke lo muso be hal la ya haramu zina halal wuludi mu fana nani muso feada fa lafto muso la han fa ya lo na yam fata ke hanya biti bara sa futu no la sariya wato nin mu ya ko sariya wato ma haram ya ban dalla adoto modol bi je wol yake ku jawbalati ni ko moye mo barin kono toro muso man haramiya a tafiyan sotola alkulano kulo ta fole Paske baskiya alkulano kule walatan ki huma na ha'a ba uku minan nisa illa ma kad salafa inahu kana na wa shatanwa wa sa'a sabila alkulano ya wafo fallar muso horari mata alaikum umar hatu kuma ya nafu obanatu kuma din muso birai bana tufo adumbe yalo idoko din intelkafe ne din ikoto din intelkafe ne din bari ma jaman danwa bana tukumla birai kwano ku hudunar matalikun mahatukun n'al na xaram haramiyyarwa o bana tukwa na ke musul jan na la jandar di tun biyi bakilin fakilin dokokke wallai kotoke din bari, bari muso. وأماتكم وخالاتكم أنا وبنات الأخي يدوكو ولا يكتو فانا دم مسو أما إن بري حرام تمر ما جاءكو وبناتكم هل دم مسو ألف أنا وبنات الأخي كايت عند كافوكو بنتو أنيم بنت الأخي إيمان ككلنت بس كي توزر واو تقتدي المغايرة واو تقتدي المغايرة

وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن انا علم مسول علم مسول دمل علم مسول دمل مليالون كبرم بران دمل لم يمسون إيه دم منتا ادو يدون إيه دم صوتي بنا ومسول دم حنا ترا من ترى لك كرولو في حجور في حجور كنا نيمو فنت ميالون كو خرج مخرب الغلبه كم وتمو ولا fa’ilamta da haltun bihin na fallajuna alaikum. bar ni yi muso ni iman duna ti guna ya bula isa din muso ta nuna bar ni ha din muso ta hani man ti na yi ta wuta nuna kotu. wadda na ku fa’ilamta kuno da haltun bihin na fallajuna alaikum wahala iru abu na illa ma na alidinkin

a man fannin dingula a man ido ko dingula muso fanya akwai i fannin dingula muso don ko ni ya uh, yi ko nyin fulo lu nga nyin min fale ta mu bari wuti a muso a nin fannin ina ni i fa ma min bada ba kelen fa wala fa wala kabila nyolom a lan muso yi si hakilo tuwa to a man haram ye ma a da man ke moti ni min yanta fayala a man ke moti ni min nyanta sila laran kilo na kan a man ke moti yanta dunna min ka muskunda do kafin na muso